Tikulandeni kudomvera kulikonse kumene muli pano ndi pa Nyasa Voice Box. Timabwera pano nthawi zambiri ndi maganizo a Malawi osiyanasiyana pa nkhani zokhudzana ndale, kayendetsedwe kabwino ka dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Pa Chingerezi timangona kuti politics, good governance and the rule of law. Ndiyo kapapo nkhani za ndale komanso good governance tafuna tibweretsereni maganizo a bambo Sir Charles Ben Longwe. Iwo ndithu akukambapo nkhani yokhudzana ndi ufumu. Nkhani yawo yalero akunena kuti nzeru za anyamata ometa mbali zidalanditsa ufumu. Ndine ndikhale modzi pano pa Nyasa Voice Box kutimva kuti nchifukwa chani Sir Charles Ben Longwe amene kuti Sir Charles Ben Longwe akufuna kutanthauza chani akamena kuti nzeru za anyamata ometa mbali zidalanditsa ufumu. Tiyeni ndikhale modzi pano pa Nyasa Voice Box ndipo akamaliza mwachizolowezi tikupemphani kuti inuyo ndithu muyike maganizo anu in the comment section below kuti nkhani imeneyi mukuiona bwanji, mutiuza pano pa Nyasa Voice Box. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 10th of February 2025, and it happens to be on Monday, while my time says 11 minutes after 15 hours. Imeneli 11 minutes past 3 chigawo chimenechi chakumasana, ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndikulandirenso ndi motel kuno ku University of Hard Knocks kumene timagabadulana. Kuno tuti gabadulana. Makosana, if you think you are clever enough, University of Hard Knocks imagabadula, kugabadula, kuphasamula. Remember last time, ndinayankhulapo za kunena kuti dziko lino pamene lafika olorasi chikomene anthu akhoza kumpatsa nakuti isogolera dzikoli chifazi kuoneka ngati ras chikomeni akhoza kukhala ndi nzeru kwambiri kuposa utsogoleri umene tinawo pakadali pano. Ndelero mumva mwatsatane fundo zanga zimene ine Ben Longwe ndabwera nazo pano, ndetu kuti ayi mukhale pomwepo. Chinthu chiyamba ndikukumbutseni kuna kuti pa 7th of February limene linali Friday lapitali, lachisanu lapitali, natulusa audio imene timakamba za maufumu. Ndipo audio imene jasida atiyayi timakamba za maufumu. Lerolo ndikufuna ndigabadule pano mosapyatira, mosayang'ana nkhope. Akuluakulu tili mu dziko la democracy limene sitingaopsezane mu njira ina iliyonse. Mwayiona imeneyo? Mu dziko la democracy mmene sitingaopsezane mu njira ina iliyonseyo. Alright, nimayankhula za maufumu kuna kuti ainu ake amaufumu, aini ake aufumu akaufuna amautenga. Ndelero ndikutengereni ku 1 Mafumu chapter chake cha 12. Tufuna tikaone za maufumu awiri. Pali mnyamata uyu amene anali mwana wa Solomon, amene anatenga ufumu kuchoka kwa bambo ake Solomon wa magazi. Anatenga ufumu wa magazi, bambo ake amwalira, iye pokhala mwana wa mfumu Solomon anatenga ufumu ja dzina lake Rehoboam. Alright, ndeti yankhule za mnyamata ameneyo. Bambo ake atisiya, watenga ufumu sopano Rehoboam. Nde mu ufumu wa bambo ake ya Solomon ali mfumu, panali anyamata ena amene anapangidwa nkhanza kwambiri nthawi imene ya mfumu Solomon ali moyo akulamulira. Anapanga nkhanza gulu lina la chinyamata limene limasogozedwa ndi nyamata wina, pachichewa timanena kuti Yeroboam. Nde musiyanise mayina awiri amenewa, Rehoboam ndi Yeroboam. Rehoboam mwana wa Solomon, Yeroboam ndi mnyamata amene adazunzidwa ndi mfumu Solomon pamene mfumu Solomon idali mpa ufumu. Mwayiona imeneyo? Nde anyamata amenewa otsogozedwa ndi Yeroboam chifukwa cha nkhanza zimene amalandira mu ufumu wa Solomon adathawa ku Israeli ulendo kukakhala ku Igupto, kumene adakhala kwa nthawi yayitali mpakana atamva kuti mfumu Solomon sopano watisiya wamwalira, ndipo adaganiza kuti sono mene afera akulu aja tibwererenso kumudzi. Ndipo atabwerera kumudzi anakapeza kuti mwana wa Solomon Rehoboam watenganso ufumu uja. Nde nkhani ili pamenepa. Lero tifuna tikambeza nkhani imene. Kuswa lero tiswe kumutu bwanji. Mundilole ndiswe kumutu. Muodiyo. Nde
Atabwera Yeroboamu kuchoka kwa Igupto, anapita mozichepetsa kwa mfumu Yeroboamu. Ndikukamuuza Yeroboamu kuna kuti abwana ife tabwera, bambo anu adatichita nkhanza m'dziko muno, adatipanga zinthu zoyipa mpaka tidathawa, ali mfumu tidathawa tinapita kwa Igupto. Tamva zoti bambo anu amatipanga nkhanzaja anatisiya, ndipo sopano inu ndi amene mwatenga ufumu wa atatu wanu umene inuyo sopano mukulamulira. Nde tifuna tifunse, kodi mene tabweramu tikhala bwanji m'dziko muno poganizira kuti uyu ndi nyamata nzawo, ndipo amvesesa chimene anyamatawa abwerera, kuti akubwerera sopano kumudzi chifukwa wankhanza uja amene timati wankhanza uja watisiya kulibenso. Sono uyu ndi wachinyamata amene timanena pa chizungu timati new blood. New blood has taken over. Mwayiona imeneyo? New blood has taken over, ndechifukwa kuti magadzi asopano atenga mpando uja, ndekuti ulamuliro umenewu ukhala usiyana ndi wapoyamba uja, wankhanza uja, waudikteta uja, amatimenya nawo uja, amatipanga nkhanza uja, usiyana ndi uwu. Nde Yeroboamu mosadziwa adazituta ulendo kupita kukakumana ndi Yeroboamu. Ndokamuza kuti muchita nafe zotani sopano, poti atatu wanu ajana tipanga nkhanza jasiya, ndipo atisiya, ndipo inu ndi amene mwatenga ufumu umene mutitani. Nde Yeroboamu poyankha ananena kuti mundipase masiku 3 kuti ndikuyankheni bwino, tizakumanenso day number 3. Ndipo nkhani inalengezedwa mu Israeli monse, aliyense mu Yuda adamva kuti day number 3 amfumu akuyenera kukamuyankha Yeroboamu. Ndipo amfumu aja anapita kwa akuluakulu amene ankayendesa za ufumu pamodzi ndi atatu awo Solomo. Ndikumaka wafunsa kuti kwabwera nkhani iyi tipange chimene chinali cha nzeru kwambiri. Pachiyambipo chinali cha nzeru, zinali mfundo kapena maganizo kapena polisi yabwino yokuti ndisadawayankhe anthuwa ndiyambe kayenda funsa akuluakulu a mudzi muno, ndiwafunse kaye amene anayendesapo ufumu umenewu, amene akhala mu ufumu umenewu ndi atatu wanga aja. Nde ndiyambe kayenda funsa amenewa kuti andiwuze kuti kodi ine ndizayankha zotani. Ndipo Bible kuna kuti akuluakulu aja anamuza kuti uzichepetse. Akuluakulu amudzi uzichepetse, ngati ukufuna ufumu wako uyende bwino, iweyo Yeroboamu uzichepetse, umuuze Yeroboamu kuti ine ndizakhala kapolo wako m'dziko muno, nde kuti ziyenda bwino. Mwayiona imeneyo? Ine nzakhala kapolo wako, iwe uzakhala mfumu yanga, zikuyenderani bwino. Fa akuluakulu aja amadziwa kuti anyamatawa ankazunzidwa popanda zifukwa zilizonse. Nde ukazichepetsa nde kuti zikukhalira bwino. Mwayiona imeneyo? Nde zikuoneka kuti mapeto ankhani Ayuda onse mu Israeli anali mbali ya Yeroboamu. Fama mudziwa bwino, sanali nyamata oyipa, sanali munthu oyipa, anali munthu amene anali ndi umunthu, ndipo anthu anali mbali yakeyo. Ndipo anthu anali ndi chidwi kuti nkhani ija sopano yafika mabwalo, tikayimvesere kuti kodi ikatha bwanji. Nde anamuza kuti uzichepetse akuluakulu amudzi amenewo, uzichepetse Yeroboamu kwa Yeroboamu. Nde Bible kuna kuti sanachimve bwino Yeroboamu chimenechi. Nde anapanga chani? Yeroboamu anapita kwa chinyamata sopano, anyamata ometa mbali, amene ndale sakuzidziwa kuti zimayenda bwanji. Dziko lolo mutanena kuti dziko silili bwino, amfumu sakuyendesa bwino, iwo azayimabe ndikuna kuti dziko likuyenda bwino, ndipo Yeroboamu akuyendesa bwino dzikoli. Iwo azapangabe ma press briefing ndikumalimbikisa kuti na ifeyo tiyima limodzi ndinu amfumu, palibe amene atenge ufumu menewo, palibe amene akulandeni. Ndipo inu chifukwa chona kuti akatero akamamulimbikisa mfumu, kumbaliku amadyako, kumbaliku amalandirako, kumbaliku kuma akaunti zimayenda, kumbaliku anifi anthawi imeneyo amapereka maawadi kwa anyamata ngati amenewo, ndikumapasa maawadi kumbaliku. Mwayiona imeneyo? Nde anyamatawa anayenera kumayankhula zinthu zabwino zokhazokha za mfumu Yeroboamu, pamene Yeroboamu dziko lonse limadziwa kuti no, Yeroboamu alibe vuto lilonse.
ndipo ife nyamata tikumkonda, dziko lonse linkankonda Yeroboamu. Koma nyamata ometa mbali amamulimbikisa Yeroboamu ndikumuwuza kuti zimene akuuza madalazo ndizopusa ndizopepera, zimenezo ndizosatheka zimenezo. Mwayiona imeneyo. Ndikuti tumuli ndine Sir Charles Ben Longwe kugabadula zamene maufumu amayendera. Nde nyamata uyu Yeroboamu uyu anaoneka kuti anakhutira ndi mfundo zimene zimachoka kwa anyamata osadziwa kanthu, anyamata amene amamuyika pa moto. Iye amaona ngati anyamata amenewo akumuyika pabwino osadziwa kuti akumuyika pa moto. Ndipo umuuze Yeroboamuyo kuti tsiku loyankhayo umuuze kuti ngati bambo anga anakukwapulani ndi zikwapu, ine ndizawonjezerapo kukukwapulani ndi zinkhanira. Ndekuti chilango chimene bambo anga anakupatsani, ine ndizawonjezerapo zinkhanira, sinza kukwapulani ndi zikwapu. Mumuyankhe choncho Yeroboamu amfumu. Inu ndi mfumu amene muli pa mpando ndino, nthawi ndi yanu iyi, yambani udikiteta. Muonetsetse kuti inuyo muli mbali imeneyi, muziwayankha miyala anthu amenewa, muapangire zokhoma zambiri, abwererenso ku Igupto kumene achokera kuja. Mwauzenso kuti ngati bambo anga anakuonesani mikwingwirima, ine ndizawonjezapo mikwingwirimayo. Mwayiona imeneyo? Anthu amene wasakuzolowereni ndi opusa ndi opepera. Nde Yeroboamu, amfumu Yeroboamu mwana wa Solomo, amene bambo ache adali ndi nzeru zambiri pa dziko lonse lapansi, nkudziwika m'Baibulo mpaka lero lino timamva za nzeru ya Solomo. Komano Yeroboamu mwana wa Solomo anapezeka opanda nzeru chifukwa sadayende munjira ya atate wache. Fo atate wache kuti akhale ndi nzeru amayenda ndi akuluakulu ajawa amene Yeroboamu anapitako kukawafunsa aja, chifukwa nzeru ya Solomo sikuti inali nzeru ya yekha, koma mafumu ena akuluakulu ndi akuluakulu ena amatha kubwera kuzamuonjezera nzeru yake imene ali nayo. Nde atakafunsa kwa anthu amene adayenda ndi atatu wache akuluakulu, adampasa nzeru Yeroboamu. Komano Yeroboamu anaona kuti nzeru za akuluakuluzo sizingagwire ntchito, paja manena kunena kuti kukana salu ya akulu kuvika, nde adapita kwa achinyamata. Mwayiona? Tatiuzeni ino mukuti ya citizen chani. Tatiuzeni timabungwe tosadziwika bwino. Tatiuzeni mukuti bwanji. Nde akuti yayi bwana, awuzeni miyala amenewo, mwaonese nyekwe. Ngati atatu anu anaonesa mikwingwirima, inu mwauze kuti muonjezerapo. Ngati atatu anu anakwapula ndi zikwapu, inu mwauze kuti muzakwapula ndi zinkhanira. Mukauza choncho awa athawa. Mwandiuza bwino achinyamata. Day number 3. Ana Israeli wonse Ayuda adasonkhana. Ayuda wonse adasonkhana akamvere chigamulo cha mfumu Yeroboamu. Jeroboamu ndi anzawo nonso adabwera pabwalo limeneli. Nde amfumu adayimirira kukana nzeru ya akuluakulu ija, adatenga nzeru ya chinyamata okuti ndale alibe, PhD alibe, masters alibe, si maloya, si chaniso, olo certificate ya uphunzisi alibe, olo certificate yoti ya business alibe, chichosa olo chizungu akamayankhula chizungu chimamveka chizungu chachichewa. Mwayiona imeneyo? Ena mwayiwo anali akaidi, anachita kuwatusira nseri. Ali akaidi kuwatusira nseri ndikuwabweresa, nde kumvera zameneyo, nde chigamulo chidayenda kolingana ndi akaidi aja. Chigamulo chidabwera kolingana ndi anyamata ometa mbali aja. Amfumu atayima ndi ufumu wawo, mwana wa Solomo amene anali wanzeru, adayimirira kuti ine ndati ndilengeze pano kuti inu Yeroboamu, ngati bambo wanga adakupasani mikwingwirima, adakuonesani nyekwe, ine ndizawonjezera nyekwe imeneyo times, mudziwe zimezo mfumu wanga sindizakusekererani. Ngati bambo wanga atatu wanga anakukwapulani ndi zikwapu, ine ndizawonjezerapo zinkhanira. Ndizawonjeza sinza kukwapulani ndi zikwapu ya, ine ndizakukwapulani ndi zinkhanira. Nde atapereka chigamulo chimenechi, akuti zidayipira Israeli wonse, Ayuda wonse. Mukawerenge sine Ben Longwe zili m'Baibulo, 1 Mafumu chapter chake cha 12.
Mwaiona imeneyo. Mukambire chapter cha 11, chapter cha 12, mukamve za ufumu ogawanikana. Ndiye mukamvesa bwinobwino za ufumu ogawanikana umeneyo. Mutu wautenga kuti ufumu ogawanika kapena kugawanika kwa ufumu. Nde akuti atapereka chiganizo chimenecho, chigamulo chimenecho, Ayuda onse, anaiza onse adadzuka ndi kunena kuti kwa iwe mwana wa Davide tili nawe so chiyani ife. Kumuuza Rehoboam. Fa Rehoboam anali chizukulu cha Davide. Bambo ake Yeroboam anali chizukulu cha Davide, bambo ake anali Solomon. Tili nawe so chiyani, tiliso ndi iweso ndi wapindulanji kwa ife. Iweyo pita uzikasamalira nyumba ya atate wako David. David amene adalamulira bwino Israeli yonse ija mpaka nakufa ndi ukalamba kumachita kugadabuza ndi abutu muja tinanenera pa audio ya pa 7 Friday. Amene uja adalamulira mpaka nakumaliza mpaka naimfa. Ndikubwera Solomon ndikulamulira ngakhala nali ndi nkhanza mpaka kumaliza mpaka imfa. Kubwera awa kukapezeka kuti ana Israeli Ayuda wonse adawukira. Akuti apapa palibenso kuti ufumu ayi. Kuyambira lero uzingoyang'ana za mtundu wako wokha. Anampasa mtundu wache wokha wa Chiyuda. Mtundu wache wokha uziyang'anira kumeneko. Ifeyo ife takana fumu yathu ikhala Yeroboam. Agulitsa ufumu chifukwa cha nkhanza. Adagulitsa ufumu Yeroboamu chifukwa cha nkhanza. Ndifuna mundimvesese. Chifukwa choonesa nkhanza kuti endi ya nkhanza. Now look here. Mudziko muno mwachitika zinthu zingapo zimene zachitika. Kuti tionesese kufa kwa Achiwaya. Mdziko muno sizikupereka chithunzithunzi chabwino cha ulamuliro umene ulipo. Mwaiona imeneyo. Kufa kwa Achilima, a former first lady, ndi anthu ena MDF sizikupereka chithunzithunzi chabwino cha utsogoleri umene ulipo pakadali pano. Zimene zikuonesa kuti anthu akakhala ngakhale alibe maumboni a zinthu zimenezo, koma akuona kuti boma ili ndi boma la nkhanza. Ndipo likuyendera maulamuliro a anyamata ometa mbali. Zimene ndikuyankhula inezi, a Dr. Lazarus Makafe Chakwera pokhala mbusa, pokhala lecture, pokhala president wa Assemblies of God for some 20-something years, akudziwa bwinobwino zimene Ben Longwe akuyankhula pakadali pano. Mwaiona imeneyo. Kuonesa nkhanza, kukhala nkhanza, ndi kuonesa kuti apapa tikuonesani nyekwe ndi akuti tizakulangani ndi zinkhanira. Bambo anga anakulangani pang'ono ndizaonjezera. Anakukwapulani ndi zikwapu ndizakukwapulani ndi zinkhanira. Ndi anaiza adapanduka kuti kuyambira lero iweyo Yeroboam suzakhalanso mfumu yathuyi. Let me tell you, zikafika pamenepo age limit simagwiraso ntchito, zikafika pamenepo smartmatic simagwiraso ntchito, zikafika pamenepo anyamata ometa mbali aja kaya onse aja magenda manyamula zikwanje kumayenda mulilongo aja sangakayende mblandayi. Zikafika pamenepo ndifuna ndikuuzeni mwine Charles Ben Longwe, munthu amene Mulungu ampasa nzeru mu dziko la Malawi lino. Zikafika pamenepo mudziwe kunena kuti mblanta ya muja simungakapange msonkhano, kumulanje kuja simungakapange msonkhano, kukaya ndikuti simungakapange msonkhano chifukwa choti anthu akakwiya akatika samalire nyumba yako yomweyo. Nde kuti akukuuza kunena kuti ukafuna za ulamulirozo lamulira nyumba yako yomweyo, lamulira mtundu wako omweyo. Ndi zimene zidachitika. Izi sindikuyankhula kuti ndi zimene zichitika m'dziko muno, koma ndikunena kuti ndi zomwe zidachitika ku 1 Mafumu chapter chake cha 11 ndi 12. Lamulira nyumba yako, lamulira mtundu wako. Ife tisiye. Nde ufumu wa Israeli paja ndi ufumu wonena kuti unali wa mitundu yokwana 12. Pa mitundu yokwana 12 idagawanikana. Mtundu wina upoti sudadziwike bwinobwino wa Dani, koma mitundu ina 10 idapanga ufumu wawo, ndipo mtundu umodzi udasala mu nyumba ya Rehoboam. Mukawerenga 1 Mafumu chapter 12, chapter 13, chapter 14 mumapitako, mukapeza mafumu akusinthana. Rehoboam akuchoka kunabwera mfumu ina ya Yuda. Awa achina Jeroboamu amakhala mafumu a Israeli. Ndekuti adatenga ufumu waukulu kwambiri kuposa chifukwa kugawa, adagawanisa ufumu chifukwa cha nkhanza. Mumvese zimenezo. Ndikunena kuti dziko lino
maulamuliro kapena ulamuliro umene ulipo waonesa nkhanza zoposa poyamba. Mundimvese ne Charles Ben Longwe, nkhanza zimene zidalipo nthawi yakamuzu Mfumu Solomo amene amaoneka ngati wanzeru m'dziko muno koma akupanga nkhanza zapasi pansi. Nkhanza zimene zija anthu ankaganiza kunena kuti tikayikapo uyu watsopano nyamatayu, tikayikapo mwana wacheyu, mwina nkhanza zija zichepa. Timene Solomoni watisiyamu, tikayikapo mwana wake Rehobowamu, nkhanza zichepa. Nde anthu anali ndi chiyembekezo kuti Rehobowamu abweresa peace, abweresa mtendere, ufumu uyenda bwino. Mwayiona ameneyo. To the contrary, kunapezeka kuti mwanayu ndi anaoneka olusa kwambiri kuposa atatu wache aja. Nde anthu adapanga chisankho. Tufuna tikuuze chonchi Rehobowamu, kuyambira lero uziyang'anira nyumba ya atatu wako omweyo. Kandi ku kongresi ukhale ku kongresi konko. Ndi kongresi yako yokhale nayo momo mene umakhala. Kandi kukasi yako ukhale konko. Ife kuno, kumene tili ife kuno, mfumu yathu akhala Yeroboamu. Yeroboamu ndi amene akhale mfumu yathu kuno. Sine ndikuyankhula zimenezi koma ndi Bible. Ngati muli ndi funso lilonse kalifunse ndi Bible, lilipo ndi tuma chapter onse, King James Version, New International Version, kandi chandi zonse mukazipeza nkhani yake imene. Mukafunsane ndi Bible kumeneko. Nde ufumu udagawanikana. Yeroboamu ufumu awo udagawanika, ndipo adasala ndi kadutswa ka ufumu. Ka anthu aja, anyamata ometa mbali aja, anyamata ang'ono aja, ufumu udagawanika kuchoka pamenepo. My warning here is, samalirani ndi nkhanza. Nkhanza si chinthu chabwino. Nkhanza ndi chinthu choyipa. Mukamanena kuti age limit, zimene zikuonesa kuti anzanu mwathana nawo, nde amene mwasala naye ndi mdalayo. Mwathana ndi onse mwathana nawo, onse amene amaoneka kuti amene akukuomberani manja, amene akukutsatirani, amene akukuchitirani chani, amene aja onse mwathana nawo sopano mwakhadzika pansi. Amene mukumulephera kunkhadzika pansi, ena pano sakudziwika kuti ali mbaliti pakadali pano. Zoti mwathana nawo sakudziwika, mbali ina mwendo uli uku, mbali ina mwendo uli uku. Sakuoneka bwinobwino kuti kodi mbali yawo ili kuti. Koma amene akudziwika bwino pa ground kuti uyuyu nde simudathane naye ndipo simudayambepo, ndi ndala amene mukumbweresera age limit. Ndifunse pano funso. Mukundiuza kuti misonkhano yonse imene mwayipanga m'dziko muno kuyambira chaka cha 2020, siku lina lililonse, weekend iliyonse, mkati mwa wiki, kuzafika mpaka na 2025, mwalephera kuthana ndi ndala. Nde mukathane naye, sopano zisankho zasala pang'ono mukuti mukubwera ndi age limit ku parliament. Maparliamentarians amene alephera kubweresa ndondomeko zakayendesedwe ka dziko, malamulo akayendesedwe ka dziko, kuchotsa malamulo amene amakana kuti mtsogoleri tisamamuyimbe milandu, alephera kuchotsa malamulo amenaja. Lero akabwerese malamulo onena kuti ayi awawawa asayime nawo kuno, sizikumveka ulompang'ono pomwe. Members of parliament, nkhani yanu sikumveka. Ndamuuza mwana, kumufotokozera mwana angopukusa mutu akuti adadi mkuyankhula zopanda nzeru, ine sindikumvesesa pamenepa. Mudziko muno muli njala yopya mdziko muno. Kwacha yagwa kopya mdziko muno. Members of parliament mwalephera kubweresa system yona kuti dziko lino economy idzuke. Mukunena inu zona kuti mupita ku parliament, ndipo ntchito yanu yokhayo imene mwakhala mukugwira pa zaka 5 muli ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndiyophinja anthu ena ake ndi ma citizens a dziko. That's all. For 6 years, members of parliament, 6 years. Kukhala mparliament muja ndi kumapanga malamulo ophinja anthu kapena ma individuals okhaokha, ndipo mufuna mumalizire moteromo. Ndizoona zimenezo. Dziko lino mavuto amene ali mdziko muno akukucheperani. Mavuto amene ali mdziko muno, zokuti azigogo akugona ndi njala, zokuti fertilizer mdziko muno mulibe. Iniyo members of parliament amene mukakumana ku parliament mukakambena za age limit, mavuto amene ali mdziko muno sakukwanirani, akuchepa, muonjezere mavuto ena.
kugwa kwakwacha amene ikugwera ndi Dr. Lazarus Makafe chakwera, kugwa kwakwacha kwa tsiku ndi tsiku sikukwanirani. Ma civil servants amene akulira daily, apolisi kulira kandira salary yawo ngati andira ka token kena kake koti kapena voucher yoti akagule sopo ku Shoprite. Mavuto amene sakwanirani ma members of parliament. Ndifunse, kodi ma members of parliament chimene mukufuna cheni ndi chani? Inetu Ben Longwe ndifuna ndikuuzeni, chaka cha 2025 tikusintha. Let me tell you something. Mutatana ndi Professor Arthur Peter Mutharika kumene kujako kuli achina Honorable Bright Msaka amene amati linda madzi adutse. Linda kaye madzi adutse ali chete kumene kuja. Musaganize kuti ku DPP kuli anthu opanda nzeru ya. Musaganize kuti inu ndi anzeru ku DPP kulibe anthu opanda nzeru. Ndipo musaganize kuti mu dziko la Malawi lino mwangokhala mbutuma za anthu zomangoti ya ngati yesi bwana nthawi yakamuziyopa ayi. Nakuwuzani kale ine kuti ngati zili ndendezo tsegulani, ine Ben Longwe ndikhale oyamba kukalowa kandi ku Mikuyu ndipite ku Mikuyu prison, koma ndikutsutseni pa zimene mukuchita mdziko muno zofuna kumazunza anthu ena kuti inu mukakamire pa ufumu. Sizitheka, ena adafuna kuchita zimenezo m'Baibulo koma zidawakanika. Ndirekeze pamenepo munali ndine Sir Charles Ben Longwe kuchokera kuno ku University of Hard Knocks. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.